cuento de Emilio Navarro Delgado inspirado en la leyenda La Llorona. Antes dale like y suscríbete a Página Oscura, es gratis y nos ayuda a crecer. Yo fui un espectro en pena. Nunca pensé que el agua sería el escenario de mi condena eterna, arrastrándome noche tras noche a lo largo de sus turbias orillas, para que mis lágrimas inagotables se mezclaran con la corriente que fluía hacia el mar. En otra noche oscura más y sin apenas estrellas, cuando el viento parecía susurrar secretos entre los árboles. Yo, envuelta en mi eterno velo de tristeza y remordimiento, deambulaba sin rumbo, siguiendo el curso tortuoso de un río que parecía llorar conmigo. De pronto, una luz titilante interrumpió mi penar. Era una barca con un barquero, sombrío y silencioso, sin rostro alguno que mirar tras su negra capucha. Me sorprendió que pudiera verme, pues mi presencia suele ser invisible para la mayoría y, mi llanto, un susurro apenas perceptible en la noche. Pero allí estaba él, esperándome, como si hubiera presagiado mi llegada. Enseguida supe quién era, aquel que se cruza al menos una vez en el camino de los vivos, pero nunca en el de los espíritus condenados como yo. Su barca estaba envuelta en una ligera niebla bañada por la tenue luz de la luna, y sin decir palabra, con un gesto me invitó a subir. Subí y el barquero comenzó a navegar sin esfuerzo alguno, pues con la simple alzada de su vara las aguas del río se abrían suavemente al paso de la barca. Mientras nos alejábamos de la orilla, las sombras de la noche parecían susurrarme al oído, recordándome cada momento de dolor y cada lágrima derramada. Pronto me vi sumida en el recuerdo de mi vida de pesadilla. Fue su crueldad la que me empujó al borde. Él, el hombre que prometió amarme, se convirtió en el martirio que azotaba mi existencia. Noches en que la puerta se abría con un crujido amenazante, anuncio de su llegada. El olor a alcohol precedía sus pasos tambaleantes, sus ojos, nublados por la ira y la bebida, apenas reconocían a la mujer temblorosa que en vano intentaba mimetizarse en las sombras del hogar. Sus manos, una vez tiernas y cálidas, convertidas en instrumentos de terror, levantándose contra mí con la fuerza descontrolada de la bestia que llevaba dentro. Cada golpe recibido lo absorbía con el silencio de la noche, pero cada insulto resquebrajaba la funda de mi autoestima. Podía protegerme de los golpes de su furia, pero no había refugio contra el mazazo de su desprecio. Solo las paredes de nuestra casa, testigos mudos de mi sufrimiento, vibraban con cada impacto, como si lloraran por mi dolor. Arrinconada con sus gritos y reducida a nada, me encogía bajo el veneno de sus palabras. Palabras que clavaba en mi mente como clavos en un ataúd. Y mientras él se desplomaba, exhausto por su propia ira, yo quedaba allí, en el suelo frío, abrazando mis rodillas, mecida por el eco de su odio, esperando el amanecer que traería calma con su marcha, pero nunca paz. Con cada amanecer, mientras él dormía la resaca de su crueldad, yo me recomponía en una fachada de normalidad para mis hijos, quienes miraban con ojos llenos de preguntas que nunca se atrevían a vocalizar. Ellos, mis niños, mi propia sangre, no merecían vivir bajo la misma tormenta que había devastado mi ser. Pero la oscuridad fue demasiado profunda, la inocencia de sus vidas una carga demasiado pesada para mi alma destrozada. El río. Sí, el río parecía el único escape, un lugar donde podría ahogar mis penas y la injusticia de mi vida. Recuerdo el frío que se apoderó de mí, a pesar del calor, cuando los llevé a la orilla. Sus pequeñas manos confiaban en las mías, sin saber que la misma madre que les había dado vida ahora les arrebataría todo. Solo es un juego, les susurré, con una voz que apenas reconocía como la mía. Los introduje hasta que las aguas nos envolvieron, y sus cuerpecitos lucharon débilmente contra la corriente que prometí que sería su salvación. Sus gritos ahogados se apagaron con el murmullo del río, dejando solo el eco de mi traición. En el momento en que el agua calmó sus agitados movimientos, una claridad brutal atravesó la neblina de mi mente enloquecida. Los vi, tan frágiles y quietos, flotando lejos de mí, arrastrados por la corriente que había prometido liberarlos que mis piernas fallaron, y me desplomé en la orilla con mis manos hundidas en el lodo, como queriendo agarrar la vida que se había escapado de entre mis dedos. Dios. ¿Qué he hecho?, grité al cielo, una súplica desgarradora que sigue expandiéndose eternamente entre el susurro de las aguas. El horror de mi realidad cayó sobre mí con una losa insoportable. En mi desesperación quise escapar de una vida de tormento condenado lo único puro que me quedaba. Las lágrimas comenzaron a fluir, incontrolables, mezclándose con el río que ahora llevaba el alma de mis hijos. Perdónenme, por favor, perdónenme, murmuré una y otra vez, una letanía de dolor y culpa. Pero no había perdón en el río, ni consuelo en el viento. Solo quedaba yo, y la maldición de mi propio acto, un alma condenada a llorarlos para siempre. Cada sollozo era un lamento, cada respiración, un castigo.
Me dejé arrastrar hacia el agua, intentando alcanzarlos, como si pudiera traerlos de vuelta con solo tocarlos. Pero solo encontré el vacío dejado por sus ausencias, mientras mi propio cuerpo se disolvía en la corriente. Mi corazón, una vez lleno de amor, se había convertido en un abismo de dolor y locura. Condenada a vagar eternamente, busco a mis hijos en cada sombra que la luna dibuja sobre el agua. El arrepentimiento me desgarra, un recordatorio perpetuo de mi acto imperdonable. Mis lágrimas, tan numerosas como las estrellas, forman un río sin fin de dolor, sabiendo que nunca habrá redención para una madre que convirtió el río en tumba para ella y sus propios hijos. Pero en la barca, a medida que avanzábamos, una paz desconocida comenzó a invadirme. Era como si el tránsito sobre el río mismo me lavara y purificara, llevándose consigo las cadenas de mi eterno vagar. Finalmente, la barca tocó tierra en una isla tranquila, un lugar donde no se escuchaba el llanto ni la desesperación, solo el suave murmullo de la vida que continúa. El barquero, sin haber pronunciado una sola palabra, me hizo entender que mi viaje había terminado. Había llegado el momento de dejar atrás el dolor, de soltar la pena y el remordimiento que me habían atado al mundo de los vivos. Mientras la figura del barquero se alejaba, supe que había sido liberada de mi castigo, no hacia el olvido, sino hacia una nueva existencia en un lugar donde quizás, por fin, podría encontrar paz. Que estas palabras sirvan de severa advertencia. Buscar en la muerte una salida solo enreda las almas en un sufrimiento sin fin. La muerte llegará a su debido tiempo y alterar su curso natural, ya sea acabando con nuestra propia vida o la de otros, solo prolonga el tormento a través de las sombras eternas. Lo sé porque yo fui un espectro en pena. Acabado el 16 de abril de 2024. Dale me gusta, comparte y suscríbete.